Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Mais um vez, programa Voz de Povo, Voz de Cultura. Sabem fala sobre a Associação Zé Luís. É um live um pouco carregado. Zé Luís, Associação Zé Luís ka pode kaba, ka pode para. Asosiason di Zé Luís é salvason di koitadu. Asosiason Zé Luís é ka Zé Luís ki sta en kauza. Djant nhos tudu nhos da opinion. Zé Luís dja salva más di 20, 30, 40 famílias ki gosi di pode staba tudu interadu. Zé Luís ten ki konprende pamodi gósi li é ka Zé Luís ki sta en kauza, é ka nómi di Zé Luís ki sta en kauza. Zé Luís ten un nómi ki emigranti akredita na el, porque tudu finansiamentu di prujétu Zé Luís é un finansiamentu pur amor a pátria di Kabu Verdi. Zé Luís ka ta dadu apoiu na Kabu Verdi. Zé Luís ta dadu apoiu ku tudu dinheru di diáspora. Zé Luís é ka un algen, Zé Luís é diáspora. I Zé Luís ka pode dexe dixi di vou ki el sta pa el ben sta djuntu ku koitadu ki el ki ta ajuda. Zé Luís ka pode para se live. E ka pode para se trabadju. E ka pode para se kontributu ki el ta da na komunidadi. Purki Zé Luís ta salva vida. Zé Luís ta salva vida ki sta dentu di ospital di Kabu Verdi, ki algen sta móre, ki é dadu pa morte, ta sai pa Dakar, otu pa Purtugal pa salva. Agora, koitadus ki ka sta faze nada na Kabu Verdi ta pa ta kontribui pa Zé Luís ou pa afeta Zé Luís, pa Zé Luís para di faze se trabadju pa ajuda otu koitadu. Pamodi koitadus di Kabu Verdi, ami N ta ami é klaru na u ki N ta papia, pa mi N ten opinion forti. Koitadus di Kabu Verdi es ke oia otu koitadu ta more. Anos ki é responsável, nos ki ta poi dinheru. É ka algen na Kabu Verdi ki ta poi dinheru. Es es ta uzadu pa nos nu da dinheru. Nton, Zé Luís, djentis nos tudu nu faze post, nu kumenta, nu faze live, Jailson, tudu algen ki ta faze live pa faze live, pa pidi dizimola pa Zé Luís ka para, pa si Zé Luís para, é morti di família na Kabu Verdi. I dinheru é nos imigranti ki ta poi. Ami N djuda txeu imigranti através di Zé Luís. Txeu imigranti nau, txeu koitadu na Kabu Verdi através di Zé Luís. Pamodi nu ka ten konfiansa na otu algen. Algen na Kabu Verdi, es es ka kre nada, es es kre tudu di grasa, tudu di, ker dizer, ano nu ta rinka di nos so es ta ben briga pa kaba ku Zé Luís. Gentis, N fla nhos ki live duru, pamodi es ka ta briga ku INPS, pamodi es ka ta briga ku guvernu, pamodi es ka ta briga ku Ministériu di Saúdi, pamodi es ka ta briga ku dotor ka ta evakuas, pamodi ki tudu kel kel ki ten ten orsamentu di stadu pa es, es ka ta briga. Dinheru ki Zé Luís ta tra, Zé Luís, obi un koisa di Zé Luís. N sa ta papiau kel-li na spiritualidadi, na profundidadi. Abo é nos guvernu, abo é nos Ministériu di Saúdi. Pa koitadu, ka pa mi nau, pamodi ami Zé Luís ka ta da ninhun dinheru pa mi. Ami na Merka N ten suguru, nos tudu imigranti, nos nu ta paga nos saúdi, anos nu ka ta pidi Zé Luís pa ben pa pamodi kel-li. Nau, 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 nu ka ten kel-li. I Zé Luís, bu ka pode para. Zé Luís ka pode para. Bu entra nes mar, é moda mi. Algen ta faze live pa mi, dja, é ka só un algen nau, é un monti di algen dja faze live, ma mi N ka pode para. Abo ora ki bu entra na, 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 na selva, é pa bu luta pa vitória. Bo Cabral ba luta pa ti ke more, ma nu toma independência, Zé Luís. Bu ka sa ta ben dexa koitadu na Kabu Verdi ben tormentau. Abo dinheru é nos ki ta poi, é ka es. Modi ki algen ki ka ta poi dinheru, algen ki ka ta fai nada pa bo, bo ta gasta bu ténpu, bu ta gasta bu tilifóni, bu ta kóre tras di dinheru, bu ta da pa li, bu ta da pa la, bu ta organiza. Dja bu djobe dotor na Senegal, dja bu djobe kaza pa sta, dja djobe kumida, dja djobe avion, dja paga kel-li, dja da pa li, dja da pa la. Kel algen na Kabu Verdi nada ka ta faze. El go ki sta ta ben para-u? Ki debe para-u é nos. É nos ki é fonti di dinheru, é nos ki é fonti di rikeza. É imigranti ki ta kridita na bo. Pamodi imigranti ka sa ba da hospital di Cabo Verde dinheru pa evakua algen. Imigranti ka sa poi dinheru na INPS pa, pa nu ka ta akredita na sistema di Cabo Verde. Pamodi é un vergonha un país sen saúde. E Zé Luís, Zé Luís sa ta faze trabadju más di ki propriamenti governu. Pamodi nos imigranti nu ten amor a Cabo Verde. N ten serteza, no obi li, Zé Luís, abo é un asosiason, abo é ka Zé Luís. Abo bu fla bu ten reprezentanti na tudu ilha di Kabu Verdi, abo é si nton? Abo bu ta para pamodi algen sa ta fla-u abo é gay, ô bo é kel-li, ô bo é malandru, ô bo bu ka kre, ô bo é kel otu. Nau, Zé Luís, Zé Luís, Zé Luís, Zé Luís, li ka ten kel-li. Abo bu sta na Mérka, abo bu sta ku nos li, nos ki é bu banku. Ah, mi kantu bes N traze-u live? Kantu bes N ta pidi algen pa pa da dinheru? Kantu bes, pamodi mi N ta kridita na bo, mi N ka sen pidi dinheru pa N da otu algen. Abo si nu kre pa koitadu more? Koitadus na Kabu Verdi, a es e dinheru ki es kre, gentis. Kabuverdianus i kabuverdianas, xa-m papia ku nhos. Prublema di Kabu Verdi e sistema i guvernu di Kabu Verdi ki tene povu na mizeria. Povu ka sa ta briga ku guvernu. Pamodi es ka ta briga ku Ulisses? Pamodi es ka ta briga ku ministra di saúdi? Pamodi es ka ta briga ku INPS ki é pa ki é responsável di kela? Agora imajina, Ulisses ta pagadu, tudu ministru ta pagadu, ministru di saúdi, INPS ta pagadu, tudu es es ta resebe dinheru tudu mês. Zé Luís ki dinheru ki ta resebe? Anos ki dinheru ki nu ta resebe óra ki nu da dinheru? Anos é stadu di Kabu Verdi? Anos é guvernu di Kabu Verdi? Ah? Pamodi nhos odja li, sta algen kontenti pamodi Zé Luís ta paga. Agora go, ta moredu. Algen di Kabu Verdi tene spiritu dimonieku na es. Abo es es ka ta poi dinheru. A es es ka ta faze nada. Es ti bilheti pasajen Zé Luís ki ta kunpra pa leba-s pa aeroportu, Zé Luís ta paga taksi. Zé Luís ki ta kunpra ti ropa di es viaji akel. Zé Luís ki ta ta leba-s ti txiga avion. Ki ta pô-s na avion ta resebedu inda la kel otu pa ladu. Ta pagadu taksi algen pa konpanha-s, gia, kaza pa ki sta ba deta na el. kumida pa es kume, agu pa es toma banhu, tudu kuza, dotor, ospital, tudu kondisons, operason, tudu kuza ki é nos ki ta da Zé Luís dinheru pa trata ku tudu na Senegal. Modi si nhos fla-m ki kabuverdianu, ami N ka sa ta ben pensa, nhos obi ben kuzê N sa papia ku nhos gentis. Ami óras ki N ta papia ku nhos, mi N ka sta na brinkadera nau. Anhos pensa pamodi mi N sta na filmi? Mi N ka sta na brinkadera nau. Bo nhos ka ten bistidu ku mesmu ropa ki di mi ka mi sta na otu mundu ami ka sta na mi ka sta li nau mi sta na otu mundu kuzê ki ta kontise txan papia ku nhos un kuza li Zé Luís ka pode para pamodi Zé Luís é nos speransa Zé Luís é soluson di vida ki nos guvernu sa ta mata nos povu ki nos guvernu sa ta dexa algen ta mori dentu di ospital ta spera evakuason Zé Luís dja tra un monti ki sta dentu di ospital ta mori ki gosi tene vida É, é ka un grasa, kel é un benson. Agora bu ta Zé Luís, bu ta dexa dimóniu ou algen ki algen ki ka tene ka tene ka tene amor, algen ki ka tene nada, ki ka tene nada di da, algen ki ka ten água na se kaza, ka ten luz na se kaza, ka ten trabadju, ka ta briga ku guvernu na Kabu Verdi, ka ta manda boka di oportunidadi di trabadju, ka ten nun kondisons di es vive. Agora goi ta ben trapadjau abo na Merka, se djuda koitadu na Kabu Verdi. Na Zé Luís, kel dinheru ki bu tene, ki é pa juda kel minina, kel minina, abo bu pidi dinheru pa djenti, sa ta ben entra fundu. Ami ka interesan kuzê ki algen sa ta pensa. Ami, ami N ta bai pa verdadi. Ok? N ka sa ben perde tenpu. Kuzê ki ta kontise? Abo dinheru ki Zé Luís dadu é pa minina baba Dakar pa faze tratamentu. Si minina dja dadu dinheru di ba faze tratamentu, kel dinheru é pa tratamentu. É moli INPS, si kel vaga li, si kel algen li dja ranjadu kaza na Purtugal, dja dadu tudu kondisons de bai, kel, kel, kel ajuda ke ta dadu di INPS, ke paga avion, paga keli, paga kaza, kel algen ka ta pagadu kaza dos bes. INPS ta manda un otu algen, ma INPS ka ta manda nen primeru nen sugundu. Bu ta fika dentru di Kabu Verdi ta txoka dentru di ospital. Pamodi ka ten kondisons. Ó si ta mandau kaza ba more. Zé Luís algen dja mandadu kaza pa ba more, ba Dakar ben ku vida. Ala-l ku vida la na Kabu Verdi. Prova klaru. Nton kuzê ki ta kontise? Kel dinheru ki Zé Luís tene é dinheru di salva vida, é ka dinheru di kel sinhora, é ka dinheru di kel família. Zé Luís, ki poi dinheru é nos imigranti. Ki poi dinheru é nos imigranti. Ki faze live é nos imigranti. Ki ta sta li é nos imigranti. Kel família ba di stranka, fitxa obidu, tapa odju, pamodi kes algen la ka kre, ka kre salva vida. Es, es ka ten dinheru di salva ningen. Aes inda dja es ba, dja es mandadu da kara. Ajuda dadu tantu txeu. Ajuda dadu tantu txeu. Jailson manda dinheru, ma Jailson gosi pa trabadjaba diretamenti ku Zé Luís. Pamodi algen na Kabu Verdi, nhos obi sen sa papia ku nhos, algen na Kabu Verdi sa ta vive un mizéria spiritual. Algen na Kabu Verdi riba di kama ta móre, so trokadu na dinheru. Ami, xa-m fala nhos, xa-m da nhos un kuza li. Nhos ta lenbra di un minina, mo ke txoma me? Dja N skese nomi kel minina, la di Paiol. Minina sta riba kama ta móre seku, moda po, seku. Es pidi-m, Alex, oji su ta faze live pa bu djuda minina. N faze live, N kria un organizason na Kabu Verdi, nu konsigi 200 i tal kontu. 200 i tal kontu nu manda kel minina na Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê kel minina fika ta faze? Minina fika ta sai, ta paga tudu algen bibida, el ta more, ta paga tudu algen bibida. Nos nu kontribui pa se morti, pamodi nu ka tinha kontrolu. Ta paga tudu algen. Primeru kunpradu jilera, fogon i, i koltxon. E trokadu koiza, ka muitu bon. Kuzê ki kontise? Nhos é kuzê kontise li. Ma é tristeza dimas. Nhos é kuzê kontise li. Gentis, nhos ka ta kridita pamodi família ben briga pamodi dinheru ten ki dadu. Algen na Kabu Verdi ka kre trabadja. Algen na Kabu Verdi sa ta briga kel ke ka di sel. Ka nhos ben fla-m pamodi dinheru é di kel algen ki pididu. Abo dinheru é nos ki da, é ka obrigason. Abo dinheru é nos stranjeru ki da, é ka, é ka guvernu ki da. Agora, kel ki guvernu ta dadu pa nhos, kel nhos ka sa briga. Ulisses sa ta toma tudu se dinheru, el sa ta poi na el, kel nhos ka sa briga kel. Agora nhos ten briga ku dinheru di imigranti? Na mati. Gentis, nhos fla-m si N ten razon ô N ka ten razon. N krê obi nhos tudu li. Tudu algen ki fla-m N ten razon, nhos da dedu pa altura. I tanbê nhos manda Zé Luís es live li, pa Zé Luís dexa di da pa dodu, pamodi bu ten un responsabilidadi ki Deus da-u kel don li. Ka bu dexa algen tra-u don ki Deus da-u. Pamodi ami N ta dimira modi ki bu ten kel kapasidadi. Sima algen ta dimira-m pa N ta faze live, pa N ta faze 3, 4, 5 live. Ami é úniku kabuverdianu ki ta faze 5 live na un dia, kada un ku un tema i ku asuntus diferenti. Ma kel-la é un koiza ki ka ten nada ver. N ka pode para, ka pode ningen pa para-m. Sen parada, sima é, ka ten parada, sima e Nelson Lopes ten, ka ten parada. Pamodi es luta li é pa homens ki ten kolion, é pa algen ki ten kolion pa ba pa frenti. Purki Zé Luís ka pode para. Kolion é ka kison di kolion di obu, nau. É ka keli nau. É un, é, é, é un linguajen, é un linguajen metafóriku. É homen ki tene kondisons pa ba pa frenti. Purki Zé Luís ka pode para. Zé Luís é di nos tudu, nu ta poi dinheru na Zé Luís, nu ta apoia Zé Luís, pamodi Zé Luís sa ta da frutu. Zé Luís ta traze konta. Zé Luís Nu ta oia algen ta ba da karu, oia Zé Mário. Zé Mário di mai. Zé Mário di mai. Nhos konpartilha es live pa tudu algen odja. Pa Zé Luís di zimola ki N ta pidi nho, nhos konpartilha, favor, gentis. Nhos konpartilha, txoma minis, txoma mundu, txoma mundu pa ben, pamodi nu ten, é ka sô mi nau, pa tudu algen ki ta faze live, pa faze live. Zé Mário na mai, ami, ami antis N saíba di Kabu Verdi, há 16 anu atrás, ma há muito tempo dentro de Cabo Verde, Zé Mário tinha kes problema. Carroça pa li, pa li, ta anda. Zé Mário ta anda di, di, ku muleta, ka ta konsigi anda. Zé Mário sa morreba. Ala Zé Mário gosi li, Zé Luís, tudu família kontenti, Zé Mário sen kes karosa, sen kel kuza. Zé Mário da ten kel ki é la, kel ki é la na Santu Anton, kel ómi ki pasa ki se kantanu. Guvernu di Kabu Verdi nunka deu un sentavu pa djuda-l. Zé Luís faze-l kaza, konpo-l kaza, da-l koltxon, pô-l tudu, pamodi nos imigranti nu ten amor a Kabu Verdi. Guvernantis ka ten kel-la. Nhos oia Ulisses poi dinheru, nhos oia Rui Semedo poi dinheru, nhos oia diputadus ta poi dinheru pa ivakua algen pa stranjeru. Ninhun des ka ta faze. Agora go, koitadu ke ben tra Zé Luís es oportunidadi di salva povu. Pamodi Zé Luís é ka guvernu. Zé Luís é un instituison di diáspora. Zé Luís é di imigranti. Zé Luís é di povu. Zé Luís é ka di fogu. Zé Luís é di tudu kabuverdianu. É un gaju ki meste respetu. El ta faze más sirvisu di ki un kalker ministru dentu di Kabu Verdi. Pamodi el ta salva vida. Ministru sa mata nos povu. Abo bu kre povu sa ta móre un tras otu. Nhos ka sa ta algen ta móre un tras otu. Nhos para nhos ta ben odja. Sta algen ta móre un tras otu. Zé Luís na se trabadju ta faze live, na se break ta faze live, na se hora livre ta faze live, na se diskansu el ta faze live. El ta pidi apoiu, el ta traze konta, el ta txoma-m, el ta txoma Jeisa, el ta txoma tudu algen. Zé Luís ka pode para. Kabu Verdi ka pode para Zé Luís. Al koitadu ka pode para o Zé Luís. Ami, el obi Zé Luís, Zé Luís, mi ki sa ta pidi-u favor, si bu para, bu ta para bu vida. Txeu algen sta fla-u sa konsentra na bu vida, bu ka ta konsigi konsentra na bu vida, bo kel-la ki é bu vida, kel-la é bu terapia, kel-la é bu alimentason spiritual, kel-la é puder ki Deus da-u. É mo Jizus, Jizus ka para. Odja Abraon, Abraon ka para. Odja Moizés, Moizés ka para. Odja Cabral, Cabral ka para. Odja Nelson Mandela, Nelson Mandela ka para. Abo bu ten kel kualidadi la, abo bu kualidadi, abo Cabral ka sa ta ba panha algen pa manda otu país. Abo na Merka, bu sa panha un algen la na Kabu Verdi, pa bu disloka li Kabu Verdi pa ba pa Senegal, dispôs pa el fai saúdi ka pa el bai na ta bai pai di fidju ki sa ta moreba. Mininus tudu paradu. Bo bu ta manda dinheru pa família na Kabu Verdi pa mininu pode kume, ka pa pai bai viaja, tudu kela. Abo algen algen di Kabu Verdi, kel ki es debe ba briga pa el, kel es ka sa ta ba briga. Kala Kâmara Munisipal sta gasta dinheru na tudu lugar di Kabu Verdi, ta gasta 50 mil kontu. Pois el li 50 mil kontu bo esis hospital di Praia ka ta limpa. Pois el li 50 mil kontu na bolsu, ki é 500 mil dóla. Ah? Pois el li, já é kantu 500 mil dólares, já é 500, 50 mil kontu, 500 mil dólares, sim, acho eu. Sim, 500 mil dólares, 500 mil dólares, 50 mil conto. 50 mil conto. Bu poi Zé Luís na bolso, esse hospital de praia que tá limpa. Bu é doente, tudo tá sai um tras do outro. Bu avião já é só de doente. Pamodi Zé Luís tem casa na Senegal, Zé Luís tem guia na Senegal, Zé Luís tem família na Senegal, Zé Luís tem médico na Senegal, Zé Luís tem hospital na Senegal, Zé Luís tem telefone na Senegal, Zé Luís tem tudo condições na Senegal que nem governo, que é um porcaria, esse governo ali é desgraça que tem para salvar povo, é ta mata povo dentro de Cabo Verde. Zé Luís é única instituição que ta tra povo, ele Zé Luís que ta tra só de praia. Zé Luís tra de Mai, tra de Brava, tra de Fogo, tra de São Nicolau, tra de Boa Vista, tra de Sal, tra de Santiago, tra de todo lugar. Hã? E ti na América, Zé Luís ajuda alguém que ali na América tem problema. Zé Luís, abo é um alguém abençoado. Ka bu dexa inimigo dau na txon. Pamo bu ta larga esse serviço li, bu ta mingua pa resto di bu vida. Sima txeu algen ta fla, Alex, foca na bu arte, mo. Keli kela, gente sa ta pensa na dinheiro. Gente sa ta pensa na dinheiro. Algen sa ta pensa ma Alex ta fai dinheiro. Sim, sim fika ta pensa só na arte, ta trabadja, corre di da pa li, da pa la, faze dinheiro pa li, pa la, pa la. Nhos obi un coisa di gente. Ken ki ta corre tras di dinheiro, e ta da na un, na un vazio. Pamodi Deus ka fazenu pa nu faze dinheiro. Dinheiro ta existe. Bu ka meste briga pa dinheiro. Mi N ta trabadja tudu mês, ami N ta resebe tudu mês. Si N kre bende nha kuza, N ta faze, N ta bende. Si N ka kre bende, N ka ta bende. Li N ka sa ben mata kabésa, nau. U más inpurtanti é faze kel don ki Deus da-u. Ami Deus da-m don di pâpia, é ka toa ki N ta tene monti di algen ta sigi-m na live. É toa. Mi N ka paga nhos, N ka forsa nhos, mi N ka pidi nhos dizimola, nhos odja nha live, dizimola, nhos odja nha live. Ó pa N bai pa N fla algen si, ka bu odja live di kel otu li, ó kel-li, kel-la. Mi N ka ta faze kel-li. Mi ta pidi pa tudu tudu algen ki ta faze live, faze live. Tudu algen ki sta ta faze trabadju dretu, kontinua ta faze trabadju dretu. Tudu algen ki sta djobe dinheru pa salva algen, salva algen. Tudu mundu, tudu mundu pa faze algu, ma na Kabu Verdi nada ka sta fazedu. Es ta ben, imajina, es kre kaba ku Zé Luís, es kre kaba ku Alex. Agora, nhos imajina, si Zé Luís para di manda algen pa Kabu i pa salva algen na Kabu Verdi, ken ki sta salva? Ulisses ta salva algen? Nhos, dja nhos responde? Governo di Kabu Verdi sta salva algen? Ah? Abo imajina, si ami N ka papia, diputadus na asenbleia ta papia? Es ta papia kuzê ki ami N ta papia? Es ta papia di prublémas di família? Ami gó N ka ta pagadu, Zé Luís ka ta pagadu. Nton, Zé Luís, abo sô ki ami é di ária di pulítika, ária di sosial, di di konfronta, pamodi ami é un konbatenti. Abo nau, abo é un algen ki ta kuida di salva vida. Abo bu sta ta salva kriansa, abo bu sta ta salva jóven, bu sta ta salva pai di família, mai di família, bu sta ta salva idozu, abo bu sta ta salva algen ki ka tene speransa, ki sta pe. Imajina, Zé Mário dja tenta mataba kabésa monti bês. Nhos sabe kel-li? Zé Mário di Mai. Zé Mário di Mai, Zé Mário di Mai, é nha, é, é, anos é si. É txoma Faia, nu pô-l nómi Faia. Zé Mar kria na ami é más grandi ki el un anu. Zé Mar é mininu di nha rua, rua di vovó, Farol. N konxe se má, N konxe se mai, N konxe se pai, N konxe se irmon. Dja N kume na se kaza, dja N. Dja N, é koizas inkrível, nhos ka ten noson. Kuzê ki ta kontese? Nhos obi, mutu inportanti li. Zé Mário dja ba tentá matá kabésa un monti di bês. El fla, el ta mata kabésa. Sénpri algen ta tadja-l. Zé Luís ben, dja dja pô lus na kurason, dja da-l vida, dja da-l oportunidadi. Zé Mário gosin sta midjór. Odja kel ómi na Santu Anton ki ta mora la rótxa abandonadu, kaza ta txobe, koltxon, koltxon xeiu di buraku, koltxon suju, tudu ma Zé Luís pô-l tetu, konpo-l paredi, konpo-l kaza, pô-l pórta, kaba manda-l Senegal. Kantu e ben di Senegal, kur tratadu, omi atxa kaza ku tudu kuza, mobília ku tudu. Ki, ki pulítiku na Kabu Verdi ki ta faze kel-li? Ah, Zé Luís, abo bu ka tene noson? Zé Luís é sai di kabésa. E N txoma-l mai, sa so ta papia ku algen na tilifoni. Zé Luís é, Zé Luís ka sta bon di kabésa. Kel-li ki ta fladu, si Zé Luís dizisti, pamodi Zé Luís ka sta bon di kabésa. Pamodi sa txeu algen ta fla, Zé Luís, ba kuida di bu vida. Vida di Zé Luís é ajuda koitadu ti fin di bu vida, Zé Luís. Poi kel-li na bu kabésa. Deus da-u kel don li ki nunka un imigranti faze kuzê ki abo faze. Abo bu ben revolusiona sirvisu sosial na undi ki tudu imigranti ta kunfia. Ami N ka nporta poi Zé Luís dinheru na mon pamodi N ta poi, N ta ba deta diskansadu más di ki nha família. Gosi li nha família ta fla si, Alex ta meste un dinheru pa N viaja kel kel. N ta fla si, no, para. Nton N ta fala ku Zé Luís, Zé Luís, N ta da Zé Luís dinheru, Zé Luís ta trata-u. Ka ten ki kansa kabésa. Abo sa ta poi 500 kontu na mon di algen na Kabu Verdi, sa poi 200 kontu na mon di algen na Kabu Verdi. Ami N poi minina, Naná, Naná la di, la di Paiol. Naná, Naná mo ki nos ki mata-l. Pamodi N konsigi 200 i tal kontu, manda Naná, dadu Naná 100 i tal, Naná móre na konsumi. Naná móre na konsumi. El staba duenti kantu el pega kel tudu dinheru ka gaúxu manda-l di otu ladu. El pega tudu kel dinheru, nha jenti, el fika ta anda, el fika ta txera tabaku, fika ti pédra keda, el fika ta bebe, el fika, el fika patroa di paiol. Si tinha Zé Luís, nu ka tinha es prubléma li. Minina ba móre. Minina ba móre. Bom, nu kre djuda-l. Algen na Kabu Verdi ka kre djuda. Algen na Kabu Verdi pa djudadu ten ki ten un instituison mo Zé Luís. N ten razon, N ka ten razon, djentis? Nhos obi, sen zafanhon, nhos tudu konpartilha es live li. Si nu kre djuda Kabu Verdi, nu ten ki ten un instituison, un organizason li na diáspora ki é pa responsabiliza. Zé Luís é un di kes, é un di kes instituison, nen é ka asosiason, pamodi ka ten nun asosiason dentu di Kabu, na, na Kabu Verdi i na stranjeru ki ten trabadju di Zé Luís. Zé Luís é asosiason? Zé Luís é un ministériu di saúdi. Zé Luís é un lugar di evakuason di koitadus. Zé Luís é un lugar di resusita vida. Zé Luís é ka asosiason. Zé Luís, abo bu ka sta bon di kabesa? Bu meste dotor? Bu meste tratamentu? Ah, Zé Luís, abo bu ka sta, bu, dja bu perde juís? Dja bu dexa koitadu ta ben tormenta-u vida? Ah, Zé Luís, abo bu ka sta bon? Abo bu ka sabe pamodi abo bu ta salva vida? Ah, abo si Jesus paraba, txeu paralítiku ka ta fikaba paralítiku? Txeu koitadu ki ki staba segu ka ta fikaba segu? Txeu algen kes milagri, abo ta faze milagri, Zé Luís. Abo ta panha un algen riba di kama, bu ta pô-l ku vida ta anda na strada. Bo bu ka tene kabesa? I abo bu tene imigranti ki ta poi dinheru na bo. Dinheru ki Zé Luís tene ki era pa da kel minina, ten ki bai pa otu algen. Zé Luís, nu ten ki kaba ku es kuza li. Ten ki fika klaru, di gosi li en frenti, organiza si. Obi ku mi, ki sta papia ku bo é spiritu ki sta papia ku bo. Ki sta papia ku bo é spiritu ki sta papia ku bo. Pamodi anos é un só. Spiritu é un. Spiritu Santu é un. Ka ten dos, ka ten tres, ka ten kuatu, ka ten sinku. Gosi li, sa faltaba un sirvisu na bu trabadju. Ora ki dinheru gosi li, bu ta ben faze un otu live, bu ta ben pa nha live, bu ta ben ku novu projetu, ô di Jailson ô u ki for, di live. Si bu ka ba Jailson, bu ten amigu, bu ten porta abertu tudu ora. Si krensa detadu, N ta labanta, N ta faze live, N ta torna deta. N ta faze-l ku amor, pamodi N sabe ma bu sta salva algen. Kuzê ki ta kontise? Bu ta ben ku un regra gosi li. Gentis, a partir di oji, gentis, es fla si ten razon, ka ten razon. Dinheru ta entra pa ajuda un algen. Ma si kel algen atxa otu ajuda, aí el ta kortadu na projetu, kel dinheru ta bai pa otu algen, pamodi pa salva vida, é ka dinheru di sel. É ka dinheru di kel algen, pa el trabadja pa el. Kel, kel mudjer ki sta riba kama trabadja pa el. Ken ki da-l dinheru, el trabadja pa el. Kabuverdianu na Kabu Verdi, es é dinheru ki es kre. Si kre sa ta ba móre na kaxon, bu da-l dinheru, e móre, ma e sta filis pamodi dja el ten dinheru. Si kre ka uza dinheru. Família ta ba toma rikeza, família ta ba uza, é álkua, droga, festa, sabura, kel ki ta, tudu algen ta benefisia del. Ker dizer, nos imigranti, para alén di guvernu ta roba-nu, ta maltrata-nu, un guvernu kuruptu, i ta poi koitadu ta móre na nu ta poi dinheru, i algen go ki sa, algen go ki sa ta ba briga ku dinheru, go ke ka di sel. Abo dinheru, dinheru é ka di Zé Luís. Dinheru é di nos. Dinheru é ka di algen na Kabu Verdi. Pidid ajuda pa el, ajuda ta bai pa otu algen. É ajuda. Anos nu ka skodje un algen pa nu fase nau. É kel algen li ki ten ki da dinheru. Nau, é ka si nau. É ajuda. Ajuda ka ten nomi. Si kel algen li dja more, dja more, nton el ta dadu dinheru? Nhos risponde-m. Zé Luís ten ki ben. Zé Luís, N sta tirmina live gósi li. Ora, N kre pa bu ben faze un live, N kre pa bu ben splika, pa nu xinta, pa nu organiza, pa nu ten ki trabadja tudu djuntu, tudu públiku, tudu mundu gosta di bo. Abo, abo imigranti ki ta adora-u. Imigranti gosta di bo. No nu ka inporta di gay ô ka gay, ô lésbia ô ka lésbia, ô ki for. Anos nu, bu karáter Abo é un gaju ki ta podu 1000 kontu na mon pa trabadja ku algen, N se pmo mi N ta deta nen ka ta lenbra na bo pa. Txon pa kla, N ka ta lenbra na bo ma N se pmo dos dia N ta ben odja kes kes algen tudu ta anda ta ta ben ta ben bo me ki ta traze-s pa live ta poi fotu ta mostra se diferensa di antis i dispos. Bu tene noson kuzê ku sta nel? Pur isu ki N ta fla-u, dinheru ki sta na, na, dinheru ki sta na instituison di Zé Luís é ka di kel algen ki pididu dinheru, é pa instituison. Zé Luís ta trabadja kel konsuanti kondisons. Si kel kondisons ki kel algen te tene kondisons, kel dinheru é di asosiason pa ajuda otu algen ki nisisita. É sin ki ta trabadjadu, Zé Luís. Óras ki bu ta pidi ajuda pa un algen, pa fika ben klaru, Ben klaru, i dispos, N ka ker dinheru ki N ka ker imigranti ki kre ajuda algen, é diretamenti Zé Luís. Pamodi óra ki txiga na Zé Luís, dinheru sta na banku. Dinheru óra ki txiga Kabu Verdi, é, é, é dinheru, bu dinheru, bu sor ki bu ta trabadja na stranjeru, dentu sol, dentu di friu, nhos oia li, nhos sa ta oia nevi li, nhos sa ta oia nevi? Algen, nhos sa ta oia tantu friu ki sta? Ami N sta dentu karu ku, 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 ku kuza li. Ano nu ta trabadja dentu di friu, dentu di jelu. ku tudu sufrimentu, nu ta manda dinheru inda pa salva algen na Kabu Verdi, algen inda ta ben da Zé Luís na txon. Abo ke pa xuxadera? Ano nu sta ta luta pa tag ka mata konpanheru dentru di Kabu Verdi, abo Zé Luís sta ta salva algen? Abo ta tag sta salva algen? Abo grupu rivais sta ta, ta, ta briga? Gosi es ka sta ta briga pamodi dja djunta, ka muitu bon. Ago Zé Luís sta ta salva algen? Abo Zé Luís ka sta ta poi tag, ku tag Zé Luís sta ta salva algen. Si un tag dja ataka ki sta kuazi ta morri ki podi sai pa Senegal, Zé Luís ta pidi apoiu, Tag ta sai. Zé Luís ta pidi apoio, polícia, se polícia ka sa ta evakuado, polícia ta sai. Se doutor, se doutor sta doente riba cama, ki hospital ka sa ta mandal pamodi sistema é contra el, kila kila, Zé Luís ta pidi dinheiro, nu ta tral. Anos strangeiro nu ta tra. Anos nu ta da dinheiro ku amor. E un coisa, no nu ka ta cobra, no nu ka ta poi dívida. Abo ninguém ka ta pidi Zé Luís conta di dinheiro ki nu da Zé Luís. Tem alguém ki da Zé Luís mais di 200 conto. Ten algen ki ta kunfia na Zé Luís. Pa mi gosi Zé Luís ta fla si, sa ta falta, sa falta 100 kontu pa kel algen li salva. Mo, e ta da dinheru ta pasa 100 kontu. Ma nu sabi ki ora ki pasa, Zé Luís ta ben ta mostra. Gentis, era 100 kontu, ma dja pasa ese, ese, mas un 100 riba del, kel 100 li nu ta guarda-l pa salva otu algen. É kel-li ki nu meste. Na Kabu Verdi ka sta algen di postura. Ka sta. Ka sta algen ku karisma. Pamodi situason di Kabu Verdi ka ta dexa povu vive na lus. Un povu ki sta perdidu, ti koitadu riba kama ta more, ta briga ku algen ki kre djuda-l pa salva-l. Ker dizer, dja el konsigi ba da kara, dja el salva, gosi ben Kabu Verdi, gosi ben dadu dinheru go. Ke dinheru ki era pa el ba da kara. Aí el otu kome, e toma dinheru txeu, pamodi? E anos é besta, anos é, anos é baka. Ah? Zé Luís ten ki ben pa live. Gentis, N ta ben txoma-l, N ta fla, Zé Luís, ben pa live. Nu en, nu en rikapitula pamodi, N sen txoma-l, xa N txoma Zé Luís pa N kuzê ki el ta fla-m, si el ta panha tilifoni. Si Zé Luís ta panha tilifoni. N ka kre pagaba nha tilifoni, ok? Nu é si Zé Luís ta panha tilifoni. Ok, gentis? Nu é si Zé Luís ta panha tilifoni, gosi li. Pamodi é sin ki Kabu Verdi kre kabadu kel spiritu dimonieku kre toma konta di pa salva ti koitadu ku koitadu ta mata koitadu. Nhos ba briga ku guvernu di Kabu Verdi. Abo nu sa ta da dinheru di grasa i nhos ta ben nhos ta ben tormenta mos kabesa. Ah, nhos spera di gentis. Spera N txoma Zé Luís pa e seta panha tilifoni. Talvez e sta na trabadju. Xa N djobe Zé Luís. Na mi N ka meste sabe di bo. Nonde Zé Luís? Talvez e sta na tilifoni. Es, e, oji kabesa sta alkansadu. E sta na otu, gentis, Zé Luís sta na otu tilifoni. Nhos odja. E ta torna Zé Luís sta okupadu. Zé Luís oji e ka ta deta. Zé Luís tene kabesa kansadu. Nhos odja un post ki un gaju poi ki N panha-l N pô-l na nha pájina. Gentis, é tristi. É tristi, gentis. Nhos obi. Nhos odja. Zé Luís sa ta para di salva povu di Kabu Verdi. Dja nhos odja? Nhos odja? Agora ki Zé Luís para, kenha ki sta ben djuda go? Aí nhos krê oi algen ta mata konpanheru, kel-la ki nhos ta dizeja. Gentis, el N sa ta ben txoma Zé Luís, xantu es N ta torna txoma-l si es sta li, si Zé Luís sta li. Ó Deus, poi Zé Luís pâpia ku mi men. Poi Zé Luís pâpia ku mi. Na, el sta okupadu oji, tormentadu pamodi koitadu na Kabu Verdi. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Tudu nhos, nhos manda, nhos faze un post ta pidi pa Ze Luis ka para, pamodi é spiritual. É ka dinheru nau. Gentis, kel-li é ka dinheru nau, kel-li é salva vida. Tudu algen faze post ta pidi pa Ze Luis, nhos poi fotu di Ze Luis, nu djunta, nu djunta nos tudu, pamodi li é, ami N ka kre ser ami di frenti nau. Pamodi nu kre pa tudu nos nu bai djuntu. Ka ten konpitison nau. Ka ten ken ki é más ki é ka más nau. Gosi é mumentu di Zé Luís, nos tudu ten ki abrasa Zé Luís pa ka ba pa txon. N ta txoma-l, N ta konvida-l pa live, nhos manda live. Kenha ki é amigu di Zé Luís i manda Zé Luís live. Bu sta da pa dodu, ma nu ka ta txau da pa dodu, nen nu ka ta txau doda. Pamodi si bu larga kel don ki Deus da-u li, inimigu ta rabata-u. Mo bu ta ba pa, mo bu ta, ei, bo ki ta ba para kama di ospital. Zé Luís, so bu para, bu ta para kama di ospital. Si kre bu ta trabadja na ospital, na Merka, bu ta ba para kama di ospital, ma gravi é mental. Pamodi nu sta kridita na bo. Abo é salvason di povu di Kabu Verdi. É nos ki ta poi dinheru pamodi nu ta kridita na bo. Mi N ta poi dinheru na mon di Ulisses, N ta poi dinheru na mon di Olavo, N ta poi dinheru na ministériu, N ta poi dinheru na algun delegadu di saúdi. Kredi, bo ta poi dinheru ki imigrantis na mon. Ningen ka pode poi ninhun dinheru na Kabu Verdi. Es ta fronta la. Zé Luís ki ta toma frenti, é Zé Luís ki nu ta poi dinheru nel. Muito boa tarde, muito boa noite, thank you, thank you. Nhos compartilha ku Zé Luís, gente. Ah, Jack Barreto, esquece kela Jack Barreto, ka nu en kuza não, e ka nu esquece. Zé Luís ka pode sai porque é único homem ki sta kapasitadu di faze es trabadju i nos imigranti nu ta dal tudu apoiu. Djenti nhos konpartilha nhos fazel txiga na Zé Luís. Muito boa noite, muito boa tarde, thank you, thank you, Deus ku nos, thank you, thank you.